Umówiliśmy się na rowerową wyprawę. Trochę padało, ale nam to nie przeszkadza. Zjazd po błotnistym zboczu będzie moc. Teraz pozostaje tylko przetransportować rower i siebie we właściwe miejsce. Jeśli posiadasz auto w wersji kombi i chcesz przewieźć rower, nie narażając go na zmienne warunki atmosferyczne, powinien Cię zainteresować wewnętrzny uchwyt na rowery. Jest on łatwy w montażu i demontażu. Zgodnie z prawem Murphy'ego, to wszystko na pierwszym zakręcie wyląduje na moim rowerze. Na szczęście są sposoby, żeby temu zapobiec. Przed przesuwaniem niewielkich bagaży po powierzchni bagażnika zabezpieczą siatki. No i to wszystko. Prawo Murphy'ego tak szybko mnie nie pokona. Chyba że zapomniałem o macie. Podłużna, wodoodporna mata bagażnika zabezpieczy jego powierzchnię przed brudem, np. błotem z rowerowych opon. Alternatywnie zamontować można też gumową wykładzinę bagażnika. I tak powinno być. Prawdziwego mężczyzny nie powstrzyma, byle deszczyk. Halo. No hej. No wiem, że pada, ale... A co z tym wszystkim? Czyli zmieniamy termin? Skoda. Simply clever.